Isaías gritó en el nombre del Señor de los ejércitos: aprended a hacer lo bueno, buscad el juicio, socorred al oprimido. Pero la balanza era falsa y el juez vendía su veredicto, y el obrero esperaba su salario que nunca llegó a su mano. El profeta denunció casas que absorbían casas, tierras que devoraban tierras de los que no tenían poder. Y Dios declaró: el grito de sus jornaleros llegó a mis oídos. El oro de los ricos es testimonio de su juicio venidero. Solo justicia, solo misericordia, solo caminar humilde con nuestro Dios. Haced justicia al huérfano y a la viuda, defended al pobre en la puerta del tribunal. no torzáis el juicio con soborno ni con fuerza, porque Dios detesta la balanza desigual. El jornal retenido clama desde la tierra, la usura opresora pesa en el corazón de Dios. No mováis el lindero del que no tiene abogado, porque el Señor de los ejércitos es su defensor. Miqueas preguntó: ¿qué pide el Señor de ti? Solo hacer justicia, amar misericordia y humillarte ante tu Dios. No es suficiente el rito si el lunes oprimes al pobre, no es adoración el canto si el miércoles robas al débil. Santiago escribió con fuego, profético a los ricos. Han vivido en placeres sobre la tierra y se han enriquecido. El jornal de los obreros que no llegó a sus manos clama, y el Señor de los ejércitos ya escuchó ese clamor. Solo justicia, solo misericordia, solo caminar humilde con nuestro Dios. Hacer justicia al huérfano y a la viuda, defended al pobre en la puerta del tribunal. no torzáis el juicio con soborno ni con fuerza, porque Dios detesta la balanza desigual. El jornal retenido clama desde la tierra, la usura opresora pesa en el corazón de Dios. no mováis el lindero del que no tiene abogado, porque el Señor de los ejércitos es su defensor. Que corra el juicio como las aguas, Ay, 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 ay. que la justicia fluya como arroyo permanente. Levántate, iglesia, En nombre del Señor, sé la voz del que no tiene voz, porque fe sin obras está muerta. y el amor sin justicia es mentira. Haced justicia, Amad misericordia, caminar humildes con vuestro Dios. Isaías gritó en el nombre del Señor de los ejércitos: aprended a hacer lo bueno, buscad el juicio, socorred al oprimido. Pero la balanza era falsa y el juez vendía su veredicto, y el obrero esperaba su salario que nunca llegó a su mano. el profeta denunció casas que absorbían casas, tierras que devoraban tierras de los que no tenían poder. Y Dios declaró: el grito de sus jornaleros llegó a mis oídos. El oro de los ricos es testimonio de su juicio venidero. Solo justicia, solo misericordia, solo caminar humilde con nuestro Dios. Haced justicia al huérfano y a la viuda, defended al pobre en la puerta del tribunal. No torzáis el juicio con soborno ni con fuerza, porque Dios detesta la balanza desigual. El jornal retenido Clama desde la tierra, la usura opresora pesa en el corazón de Dios. no mováis el lindero del que no tiene abogado, porque el Señor de los ejércitos es su defensor. Miqueas preguntó: Que corra el juicio como las aguas, que la justicia fluya como arroyo permanente. levántate, iglesia, En nombre del Señor, sé la voz del que no tiene voz, porque fe sin obras está muerta. y el amor sin justicia es mentira. Haced justicia
justicia. Amad misericordia, caminad humildes con vuestro Dios. Isaías gritó en el nombre del Señor de los ejércitos: aprended a hacer lo bueno, buscad el juicio, socorred al oprimido. Pero la balanza era falsa y el juez vendía su veredicto, Y el obrero esperaba su salario que nunca llegó a su mano. El profeta denunció casas que absorbían casas, tierras que devoraban tierras de los que no tenían poder. Y Dios declaró: el grito de sus jornaleros llegó a mis oídos. El oro de los ricos es testimonio de su juicio venidero. solo justicia, Solo misericordia, solo caminar humilde con nuestro Dios. Haced justicia al huérfano y a la viuda. Defended al pobre en la puerta del tribunal. No torzáis el juicio con soborno ni con fuerza, porque Dios detesta la balanza desigual. El jornal retenido Clama desde la tierra, la usura opresora pesa en el corazón de Dios. No mováis el lindero del que no tiene abogado, porque el Señor de los ejércitos es su defensor. Miqueas preguntó: ¿qué pide el Señor de ti? Solo hacer justicia, amar misericordia y humillarte ante tu Dios. No es suficiente el rito si el lunes oprimes al pobre. No es adoración el canto si el miércoles robas al débil. Santiago escribió con fuego, profético a los ricos. Han vivido en placeres sobre la tierra y se han enriquecido. El jornal de los obreros que no llegó a sus manos clama, y el Señor de los ejércitos ya escuchó ese clamor. Solo justicia, solo misericordia, solo caminar humilde con nuestro Dios. Hacer justicia al huérfano y a la viuda. Defended al pobre en la puerta del tribunal. No torzáis el juicio con soborno ni con fuerza, porque Dios detesta la balanza desigual. El jornal retenido Clama desde la tierra, la usura opresora pesa en el corazón de Dios. no mováis el lindero del que no tiene abogado, porque el Señor de los ejércitos es su defensor. Que corra el juicio como las aguas, Ay, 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 ay. que la justicia fluya como arroyo permanente. Levántate, iglesia, En nombre del Señor, sé la voz del que no tiene voz, porque fe sin obras está muerta. y el amor sin justicia es mentira. Haced justicia, Amad misericordia, caminar humildes con vuestro Dios. Isaías gritó en el nombre del Señor de los ejércitos: aprended a hacer lo bueno, buscad el juicio, socorred al oprimido. Pero la balanza era falsa y el juez vendía su veredicto, y el obrero esperaba su salario que nunca llegó a su mano. el profeta denunció casas que absorbían casas, tierras que devoraban tierras de los que no tenían poder. Y Dios declaró: el grito de sus jornaleros llegó a mis oídos. El oro de los ricos es testimonio de su juicio venidero. Solo justicia, solo misericordia, solo caminar humilde con nuestro Dios. Haced justicia al huérfano y a la viuda. Defended al pobre en la puerta del tribunal. No torzáis el juicio con soborno ni con fuerza, porque Dios detesta la balanza desigual. El jornal retenido Clama desde la tierra, la usura opresora pesa en el corazón de Dios.
No mováis el lindero del que no tiene abogado, porque el Señor de los ejércitos es su defensor. Miqueas preguntó: que corra el juicio como las aguas, que la justicia fluya como arroyo permanente. levántate, iglesia, En nombre del Señor, sé la voz del que no tiene voz, porque fe sin obras está muerta. y el amor sin justicia es mentira.